Teknik perkapalan adalah suatu disiplin ilmu teknik yang mempelajari sebuah sistem kerja kapal yang menyangkut perencanaan dan pembangunan sebuah kapal, mulai dari bentuk badan kapal, rencana umum, kebutuhan daya mesin, struktur dan stabilitas, serta pengoperasian kapal yang sudah jadi untuk memenuhi kebutuhan manusia seperti sarana transportasi. Ilmu teknik perkapalan juga diterapkan dalam perkembangan SOR PSBP Tangguh. Pada 2008 hingga 2012, kami menambah armada menjadi 8 armada kapal. Lini usaha kami meliputi penyewaan kapal offshore untuk menunjang kegiatan produksi dan eksplorasi minyak dan gas bumi di Indonesia. Di tahun 2015, kembali memenangkan tender FSO. Dan tahun 2016, PT Silo Maritim Perdana siap dan sumber daya kami yang berkualitas. Industri pelayaran yang profesional. Melakukan ekspansi usaha. Perawatan armada secara rutin. Pengembangan SDM. Dan terus membina hubungan yang baik dengan para stakeholder.